Mwajimoli tara ndasi omotimo kwa ndake ndobate skuru mekaine buna Agoro Sare Secondary School nerane skuru ngekorwa ase county ya Homa Bay abasti hostile chuchige ndrete na nigo yekachi finals chinyinge sana ejuchira mone final ya basketball asto wate final gatie skuru ya Onjiku Boys amone skuru ya Agoro Sare asebaba bakobu na nigo ngotebuna nigo bada sechi final chigendrete chienkoyo etimu ya Agoro Sare amo ne timu ya Kisumu Day nyorabune timu ya Kisumu Day nigo yekachi final magayoko bwe timu ya Gesabakwa korwa sema nyali balega sorongo rwa Gusii egosori yarenge nkong sana ase wekachita eka 90 nego Kisumu Day yarenge chigo libere ne timu ya Gesabakwa yarenge chigo libere kondense mweli ya extra time ege ensemo ya kabere na timu ya mekaine buna Kisumu Day yanyoria goli na kwenda ase final ne timu ya Agoro Sare nero nigo yana kivuna yanyarire ko bake gwetuma kibo ikirano na kunyara goika ase final tosanga no moroki gosomu ali mo monene gwe skuru ya Agoro Sare ya maseyamo tandesema kabiri studio tumanyandake obo bisi gwe skuru ya Agoro Sare goikase chigosole chichia regional mbaro biovu Mwaje muri gana segeti gia asombi TTC ase county ya Homa Bay chigosoli cha Nyanza regional chigenderete magechi skuru au kuroro gongorwa Nyanza kunyara goika sekerengo kia regionals nigo chenda na ditkolio mweli aigana gatichi skuru cha kolire buya mono sana ne skuru ye secondary ya Agoro Sare ya kolire buya sana weka chigosoli chinge mechi semi final ne chinde ase chi finals tisanga mangi gore skuru ya Agoro Sare ntole na omoro ki Gusii principal we skuru ya Agoro Sare aiganto beto gosanganere atobo bisibwa Agoro Sare mburovia chigosoli na ingi kelikerere timu ya Agoro Sare gokora buya mono sana sekerenge ke kiwato wamelio bonene sana ekerengo kya Nyanza regional mwancho mulire wana tianya lego kwaliganiega na bogo change Mr Principal aigawa non seforo Mr Principal no litanga ni pina bocha kaneli etali ambaro bakoliye tiboniga letali yao na eskuri yao nere na county kiweto mbiya mono sana asiretiri ana James Momanyi njeni gonde Principal Agoro Sare High School ase county ya Homa Bay aiga ni ngole aiga gonde county ya Homa Bay nje wanduete Nyamira County na kabere Hema High School Kisii County lakini wana onde aiga Homa Bay na bere miaka 5 no yomo akuna gente kia sana na Mr Principal tara kwa na mange kurwa se county ya Homa Bay elindo ike regional eminenti chitimu cha uchinge nchege taiga na bocha kurwa se county chitimu kichirichegete woche sekange kia regional kere yarego chaka Agoro Sare High School ne skule wate tradition yoko korabija asiji gosoli na boigo amone chisemi ontu echane timu isato chinane ko chaiga regionals igo tu qualified ne timu ya basketball rugby sevens na soccer under 19 na chioche ikaga se regional level ne timu echi soccer bona gegera semi finals obotutuka numba majiko baroroboke ekero Agoro Sare yale gwaka amona Kanga High School igo abateneri bate abangu mupiro yo oiru Kisii School na to kwa na iga semi finals na ochigwa ke Kisii School yere neutral ground na basketball igera se finals bona iga amona Onjiku High School mupiro inoroge endererete kolendera gibi sevens inigo ya rusiwa se group stages na dento abwate abana ba rackets igo bune school na boto okora buya ase chisemi na asa mangana academics ito bwate tradition nyingi ya mono sana yogo balance academics and ko curriculum mateka kentambe abangeni wa maite bunanda kama ngana rengete chigosoli nechi semi nechi principal na jibwate uko buo konene chikwana na chipesa kusia se department ye chigosoli na kuona kibuna recruitment ya abagosoli nengi yere itagwetera chi sponsor jimoko abagosoli gosama bagali mokoba ese school yawe ya Agoro Sare ndake ibaga kiriririo eta chigosoli ase school yawe ase school igoto kubeko mukimono nga omwana otogo develop talent yo mwana boy go nechisemi into what special consideration omwana igago ago balance wa oiko mwana ya bo muya se chisemi na nda bo muya se chigosoli igo we are balancing the two into what special consideration omwana go Agoro Sare High School oika atoko mwana obwato mukia se class na nda to develop talent ya igo we have balanced the two Rwanda beto kwa chigosoli chaino asesemeria egosoli ye final legendeta se timu ya Agoro Sare research final na egosoli ye enkoyo chi semi final ase timu ya Agoro Sare egosoli na Kanga to beto kubwati chukurende entunde kubwati ikiri mora kole mora ta timu chinyinge chigosoli chinyinge oche sekrenge kia regional leso mwa kondo kubwati igoto bwate tradition yogo develop talents na ende tuarolire
nganto bwate competition yanene sana at regional levels igo nkogenda tule tochikue banga buya hopefully engakiego cha ndo chiko ne team chinyinge wono ndo chiko kora training more and more at the same time torrenga abana baito ba orokerugu buya egera tochiko ne team chinyinga se regional level wanto chikore kusanga twa tena inkilira yale kwa bagosabe serikali inyale kwa bagosira chiko sole se chiskuru na kilira sabe chi principal chiamino ekinda atebie chi principal chiaminto ngelinga nere buya tororenga to develop the talents chia abana nere byo to balance te tu abana mbara abange bone gasengenje chi talent chia babwate bakwenyolere ngeri yabo. So I will encourage my colleague principals tororenga to balance aso ko develop talents na se chisemi amana talents chiko genda aso boambo igoti gatoruo mokia ase both academics and the co-curriculum. Mwana Mr. Principal ndobe tukubati chikosole school yao. Thank you so much. Mbiamono sana seri bageni. Mbiamono mwanche muri no marokyo monene bwe school ya Agoro Sare Principal ogo keiro kogosoli bwe school wikira ekerenge kese kerengo kilikia Nyanza Regional gatiali tukwa baire tukubati kuroiga segetigia Asumbi TTC chikosoli chia Nyanza Region chechi school eletara nende mo Steven. Nyama Tebran Chuma ayamangana yengo na ro kubwati mono sana kwa randake etimu ya Agoro Sare nero yanyara kwenda sechi finals na Kisumu Day. Ne timu ya Okoro Nyamira ali ange na Nyamira ali yagesaba kwa yabage gosoki wisiko enkwane yaonereri. Sini tangora pongeza gisaba kwa have tried their best. Kwa champions aba Kisii for the first time watemile sana. Aba mregeta bakesana bago etoma. Nanjaba nimbara ali batatu no bari mupiro ye semifinal ya Kisumu Day versus gisaba kwa mbate mabati chinza chaberera. He will so by next year but bakoribia mono kubwa rero timu ya Agoro Sare ka almost na basket mipire mingi mbanya wika semis and finals ambate ya masan inde uja kwebanga mapema metende ga wiki ya corona ngia changete mipire sana ewa de pagashtuke hiyo one by the next day kare kare ndaira ni revia ndori bya timu ya uzinje chikoribia mono. Emete ayabuna coach Jefferson enga kenta bene niko makoba fed system chibila bwe binge bya Gusii igane bikoba fed ne chisekende bali basokire bose bali chi day school baba konya pinga kiechi weekend akyo ratebe gore ebirengo bienko yoko Gusii iga okatonya leko bato kwanda se chi playoff chienko yoko ligi namba 3 ime ya orongo rwa Nyanza karo kuri rianda ko mupira Gusii okinira se myake ya gono iga tenga uchimaga kabne timu yane yebwate 60% players banyamache boys but mete wako mupira tokaruseri ku penalties so kara school chibwate timu chingo ngoko nyano ne club chiwaka county league regional na division 2 yo chiutwara players bara bakom so egendo to sababa alimu wa university ase sports temineti ko ntwarusiri abana sama som anye sports bonne ko muntu waka no chibasi ninkense yigane mupira waka. So karaba university ni tungo nyatole kurende ke tokonde mechese to scout players to baleta se league probably okonyora ya chance kurwa se league ande league ndenene igo konyekire hata wisi mupiro ke Gusii okinirake myake yere mutuge gando chenga botora ito tware timu ya mo KPL o Sivere na NSL. Arvene brengeri via ye Jefferson kio ndio morokyo manene bwetimia Gucha Youth FC etimu engesa nsemo ya Facebook tabokonyora buna Gucha Youth FC na rawote global Facebook na kimogo ikeru Global Connections FC Rwanda kebuna Ndizi TV tukone kibuna chitimu chakoro yango kina chire kona bokwanda Facebook nesimu yao ligi Global Connections FC omanya mangi goro ya timu ya Global Connections timu ya Brian Chuma na onyale kwenda nsemo ya Facebook ligi Gucha Youth FC nere ewate the highest fan base asorongo rwa Gusii mbake etanite timu ya Shabana FC page yabe mayeka ine buna Gucha Youth FC oyale ko bago ko like na go follow krenga kipako veke bintebi ya chigosoli cyabone extra bagosoli babo ikwaba go kubasira na kwana kibuna nkonya go skavali goro na nchire ya masenchire yende
tobe togosuki ebiego bete igoro igonyero monchomorire etimu ya Nduru Boys nero yoka kurongo rwa Gusii ikirase karengo kirigio kwenda ase nationals ase gosori ya rugby turigichinga kito sange na bravo andake batevi esiri yabo ase gosori ya rugby nerigo monchomorire samana regita chi secondary abuno tugokoda tondo mutimo komokigo tukoirana ndobe tukoiri enkoyo ya regional nenkoyo ya Kisii County amangana na mangi Kisii County Nyamira County tonyerire kiboikerano omutimo komakeigo koirana tole